Ghulâ neng pondhuk lambâ' ajhâr, Cimandi ajhâr, Pamor ajhâr, ajhâr ghulâ. Mangkana jhâ' nempak bân-sorombân ka ghulâ, mbah. Buruwâ ghulâ. Abu, ajhâr lambâ', Cimandi sènèngnga. Dâlilla kèyaè lambâ' bâdâ para rabu. Rèng Islam usaha ghâghâ èkowa. Anapa polana? Allah makon, ya. Ghulâ èmot ka carètana kèyaè lambâ'. Kèyaè dân ghulâ ka'ènto, Kèyaè Paèton, buru dâri Sabil dâri ka'ènto, dhâddhi Sabil buru dâri Madhurâ èbâng-tabâng Bâlândhâ. Pas langsung ambu neng Salafiyah Syafi'iyah Sokorejo lambâ', Kèyaè pon. Dhi-budhina bâ èpangghi, dhi-budhina bâ èokom bân Bâlândhâ. San pon èokom nèka dâpa' kokoman. Kokoman nèka jân ayang-goyang sè nèka lèndhu. Kèng èabâs kalowar adâ' lèndhu. Kèng neng èokoman lèndhu. Dhi-budhina ya, pas èpakalowar kèyaè panèka. Ma' pas bâdâ lèndhu ghi' ghu-lagghu. Pas èpakalowar. La pakalowar jârèya musibah rèya. Pas bâdâ orèng mator, "Ma' pas lèndhu kadhibi' kèyaè neng èokoman kèyaè, èbâca'è ponapa bân ajunan?" Napè jhâ' ghun maca Yasin 15.000, yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin, ya mujibas sa'ilin. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para kiai, utamanya para masyayikh sè bhâdhi hadir, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Sahibil Buraq wa Sahibil Mi'raj, jhughânan Hadratal Mukarram Kiai Haji Fauzi, sè insyaallah dhâggi' bhâdhi abu-dhâbu kadhuwâ. Ajunan sè molja Kepala Madrasah Madrasah Diniyah Miftahul Ulum, salèrana sè molja Al Ustadz Munari beserta keluarga besarèpon. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para asatidz, ustadzat di Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum tanpa terkecuali. Sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Kepala Desa Panagguwan, tor sadhâjâ staf-stafèpon, ajunan para wali murid, para wali santri, para pamiyarsa, muslimin muslimat, sè sadhâjâna sè hadir, malar moghâ dhâri parèngna barokah omorra, dhâri parèngna barokah rezekina, dhâri parèngna barokah amalla, dhâri parèngna barokah na' potona. Amin. Alhamdulillah, kalabân èdina Allah, asabâb takdirèpon Allah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan è malem arè samangkèn èadini sareng Allah kaangghuy bersama hadir neng sèttong majlis sè insyaallah penuh barokah. Èngghi ka'dinto halaman Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum dalam rangka haflatul imtihan yang ke-38 di Lembaga Pendidikan Islam ka'dinto. Malar moghâ kalabân kita sregep kompak sampak hadir è tempat ka'dinto, sadhâjâ amal kita bersama akan membawa dampak, bâdâ asar, terutama è ka'andi' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sè lagghu' bisa nyapcap dâ' kana' poto kaulâ sadhâjâ, sehingga na' poto kaulâ sadhâjâ para rabu bisa dhâddhi manossa sè aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin. Para rabu, samangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ bân ajunan bâdâ nèng è madrasah sè omorra ampon 38 taon. Ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi ngaghâli, 38 ka'dinto hampir memasuki usia dewasa. Karena Ghustè Kanjeng Nabi sè resmi diangkat menjadi nabi omor 40 taon. Berarti ka'dinto ampon seddheng para rabu, omor 38, hampir sudah memasuki usia dewasa. Pangarep bhâdhân kaulâ bân ajunan, malar moghâ MD Miftahul Ulum ka'dinto bânnè namong ghân MD, lagghu' dhâr-bâdâ'â perkembangan polè, bâdâ madrasah kelanjutan, kelanjutan, kelanjutan. Sehingga tempat ka'dinto bhâkal bâdâ'â pangaruh, dhâddhi tempat sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Apa-napa dhân kaulâ mator saka'dinto, para. Bâdâ empa' kalakowan. Nèka kalakowanna orèng sowarghâ. Sè tèbâ lambâ'-lambâ' èkalako bân rèng sowarghâ. Berarti empa' kalakowan ka'dinto mènabi kalakowanna rèng sowarghâ, pas èkalako nèng è dhunnya, dhâddhi sowarghâ makè nèng è dhunnya. Napa'an ka'dinto? Kaulâ bân ajunan ngèrèng kita belajar kepada sejarah masa lalu. Abana ajunan nèka kabbhi bân termasuk abdhina. Ummin ajunan termasuk ummin abdhina. Ka'dinto dhimèn orèng sowarghâ. Bhender ènggi? Ah, bhender. Pas èpatoron ka bhumè. Pas andi' na' poto ajunan panèka termasuk abdhina. Dhâddhi abdhina sareng ajunan ka'dinto satarètan, Ma'. Satarètan. Mangkana malem arè mangkèn ka'dinto pas apolong polana satarètanan. Berarti orèng panagguwan nèka na' potona rèng sowarghâ. Kèngèng ènggi, compo'na panjhennengngan è sowarghâ. Sènga' jhâ' sang-maposang lagghu'. Panjhennengngan ka'dinto asabâb panjhennengngan na' potona rèng sowarghâ, maka lagghu' kodhu molè ka sowarghâ. Ah, dhâr molè ka compo'na. Amin. Ènggi. Sabâb makè mangkèn nèka bânnya' orèng pas ta' tao ka compo'na. Bânnya'. Bânnya'. Pas ta' ètemmo jhâ' compo'na dhibi', ta' èpangghi bhunten. Napa polè lagghu' nèng akhèrat. Ajunan dhâr palèmana ka compo'na. Para rabu, bâdâ empa' kalakowan. Ka'dinto, kalowar dhimèn, kalowar dhimèn, dhân kaulâ dhimèn pernah èpaposang sèttong hadis. Hadis ka'dinto sahih, muttafaq alaih. Ajellassaghi kamoljâ'ân arè Jum'at. Arè Jum'at ka'dinto arè sè molja. Anapa sabâb? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "È Jum'at Nabi Adam ècèpta." Maso' akal nèka, maso' akal. È Jum'at Nabi Adam èpakalowar nèng sowarghâ. Lah nèka pas ka kaulâ sè ta' maso' akal. Masa' kalowar Nabi Adam dâri sowarghâ èsebbhut molja? Can kaulâ maksoddhâ. Biyasana mon èpakalowar dâri sowarghâ kan ta' molja. Kaapesan kan biyasana. Tapè è dâlem hadis ka'dinto èjellassaghi, arè Jum'at sala sèttong alasanna anapa ma' molja, polana Nabi Adam èpakalowar dâri sowarghâ. Kaulâ bingong lèng-lèngan mahamè hadis panèka. Ternyata para rabu katerranganna sanèka. Kalowarra Nabi Adam dâri sowarghâ nèka bânnè adzab, tapè rahmat. Jhâ' sakènga Nabi Adam ta' èpakalowar dâri sowarghâ, maka orèng panagguwan panèka sampè' lagghu' para rabu dâ' parjuwanganna sakalè nyaman malolo. Ènggi napa bhunten? Ta' osa ibadah. Ta' osa parjuwangan. La pas nyaman terros. Bilâ la nyaman terros, odi' nèka ta' bervariasi, para rabu. Mangkana Allah panèka kan adhâbu, "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladzina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin." Bâ'na kabbhi la yakin jhâ' maso'a sowarghâ, padahal Allah ghi' ta' ngaghâli è dimma è antarana bâ'na sè berjuang, è dimma è antarana bâ'na sè sabbhâr. Syarat maso' sowarghâ bâdâ duwâ', berjuang pas sabbhâr. Mon neng è sowarghâ ghulâ mènta atanya ka panjhennengngan, bâdâ'â parjuwangan mon è sowarghâ? Sombong. Dhu jhâ' tadâ' bhârâng haram è sowarghâ, halal kabbhi. Torè, mon ta' parcajâ. Torè, mon ta' parcajâ. Sampèyan abinè lebbi dâri empa' mon neng è dhunnya, haram ta' haram? Haram. Neng akhèrat, ngala' sakarebbhâ. Binè'an mon akabin lebbi dâri sèttong, haram ta' haram? Haram. Neng akhèrat, terserah. Kaulâ tanya polè, sampèyan mon nom-ènoman bu'-mabu'ân neng è dhunnya haram ta' haram? Mon è ka'issa' ta' haram, mala èsadhiyâ'aghin songayya, nyamana songay khomer. Makè bân pèng-kopèngnga sè ngènoma mayu. Dhâddhi sampèyan mangkèn sè bâgiyân tokang mabu', jhâ' andi' ghâllu, tos-antos. Neng è dhunnya usaha mellè, larang sala. Neng akhèrat lagghu' usaha mellè, pas mandi. Mandi, antos ghâllu. Èngghi. Pon. Ta' langkong. È ka'dinto, è dhunnya sampèyan mon ta' abhâjâng, haram ta' haram? Dhusa ta' dhusa? Neng sowarghâ ta' osa. Adâ' parjuwanganna. La pas ta' saè sakalè para rabu. Dhâddhi kalowarra Nabbhi Adam alaihissalatu wassalam dâri sowarghâ mènangka rahmat. Mèlè èpangghi orèng panagguwân, berjuang napa bhunten, sabbhâr napa bhunten. Nèka pas bâdâ judul, nènga. Judulla. Napa? Haflatul Ikhtibar. Salameddhân polana bâdâ ujiyân. Nèka sè sèpa' nèka. Bâjâna mon orèng sè salameddhân nèka mon bânnè sè ollè rejekkè ghâruwa, sè ollè ujiyân. Anapa maksod nèka? Orèng nèka mon ollè rejekkè para rabu, bhunga, nèka ngangkongang marèna bhunga bhâkal sossa'a. Kèng mon orèng malè ollè ujiyân para rabu, marè imtihan, marè ikhtibar, anapa ma' osa salameddhin? Karna ongghâ'â kellas. Dhâddhi sampèyan mon ollè musibah, mon ollè musibah salameddhin. Kèng ongghâ'â kellas. Mon todus sampèyan sè nyalameddhâ ghâmpang dâ' remma. Jhâ' malolo nyam-ngaranyam. Pèkkèrè neng è dâlem pèkkèran, sokkorè neng è dâlem atè, berarti kèng ongghâ'â kellas. Nabi Muhammad hampir mèyosa ka Madinah sè hijrah, èberri' musibah sè cè' sarana. Napa nyamana? Amul Huzni, taon kasossa'an. Majâdi'in sèdhâ, rajina sèdhâ. Allah, entar ka Taif, bânnè èdukung Ghustè Kanjeng Nabi, èmondhuttaghi bâto, èantem sampè' berdarah-darah. Tapè subhanallah, lastarèna musibah, tèngghi dârâjhât pas. Kadhi ponapa? Èpaongghâ pas ngadhep ka Allah. Wuh, ghâjâ' ghâbây. Toron ka bhumè, abhâjâng, sakejjhâ' aghi', pas èpinda ka Madinah. Sandhâpa' ka Madinah para rabu, luar biasa. Sè Mekka asal ditaklukkan oleh orang kafir Quraisy, ternyata saamponna Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah, bisa menaklukkan Mekah sè koca' Fathu Mekah. Hebat. Berarti mon sampèyan ollè ujiyân, kèng ongghâ kellas, kor jhâ' ler-meller. Mon meller ghâruwa para rabu, mon ollè ujiyân bânnè ongghâ kellas. Napa? Ètegghur. Padâ bân orèng nompa' sepeda motor, ghuru santa' ghâllu. Pas tapalèco', pas labu. Ghuru bânnè ongghâ kellas ghâruwa. Anapa para rabu? Mèlè ta' santa' polè. Kan mon lalokana kan para rabu sambi kèr-mèkkèr jhâ' masanta' polè. Èngghi napa bhunten? Pokokna sampèyan jhâ' ler-meller. Mon ollè ujiyân padahal abâ' ta' meller, kèng ongghâ dârâjhât. Amin. Pon. Sala sèttong kalakowan sowarghâ sè osa terrossaghi è dhunnya ponapa? Nènga'. At-ta'lim wat ta'allum, proses mengajar dan belajar. Bahasa mangkèn, proses belajar dan mengajar. È sowarghâ bâdâ sakola'anna Kè Musleh? Bâdâ. Napa dalilla Kè Musleh? "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Ta' rèng bâdâ madrasana ghânèka. Allah ngajhârin dâ' sadhâjâna asma-asma èajhârraghi dâ' ka Nabbhi Adam. Sèra ghuruna? Allah. Sèra morèdda? Nabbhi Adam. È ka'emma madrasana? Sowarghâ. Napa èssèna kurikulumma? Al-asma'a kullaha. Berarti Madrasah Miftahul Ulum, Pondok Pesantren Bedhèt, Pondok Pesantren Tabata Banyuanyar, sadhâjâna ka'issa sowarghâ-sowarghâ sè bâdâ è bhumèna Allah merupakan kelanjutan sowarghâ-sowarghâ sè bâdâ è attas langngè'. Nèka sowarghâ nèka. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Oladhin ghâllu. Oladhin, oladhin. Sowarghâ nèka berarti kan kennengngan, èngghi, ngghi? Tempat kan, bustan, bustan, sowarghâ. Sowarghâ nèka saradhâ, ghulâ ngèdhing kabhâr tampè. Bhendher ta' bhendher, ta' onèng. Ghulâ ngèdhing kabhâr. Jhâ' mon sowarghâ nèka yang maperna, bhendher? Sowarghâ nèka masenneng, èngghi? Ah, dhâddhi ghulâ mènta tolong ka wali murid, sowarghâna cètta nyarèn. Bu, cètta nyarèn mellè perna pottrana sampèyan. Encan sowarghâ pola. Sampèyan pas ngoca' urusna Ustad Munari, jhâ' madrasana Ustad Munari. Berarti mon sampèyan ngoca' sapanèka, berarti ta' paham. Berarti panjhennengngan ta' ngartè. Dâ' remma sè kamaksod? Madrasah itu bukan milik Ustad Munari. Madrasah itu bukan milik perorangan, tapi madrasah itu adalah simbol keagungan agama Islam. Mènabi simbol keagungan agama Islam, berarti madrasah itu milik orang Islam. Dhâddhi, mon ka'anto gulung tikar sè todus rèng Islam. Mon ka'anto maju, jhughân sè bhunga orèng Islam. Alhamdulillah. Senneng ta' senneng? Nèka pottrana nè, sabbhi kalambhi mèra nèka. Karna sakola kanto ghânèka, ghi? Morèd kanto ghânèka. Alhamdulillah, dhâr ollè èlmo manfaat bân barokah. Pon, ngèrèng teliti ghântong sèttong. È sowarghâ bâdâ ghuru, è sowarghâ bâdâ morèd, è sowarghâ bâdâ madrasah, ghi' bhuru wa 'allama Adamal asma'a kullaha. È sowarghâ bâdâ kurikulum, kita bahas ghântong sèttong mangkèn. Nomer sèttong, è sowarghâ bâdâ ghuru. Ghuru nèka para rabu, Allah nèka andi' sifat, andi' nyama. Nyama napa? Asal, Rob. Can ulama tafsir, nèka kajian tafsir ghâllu. Ayat-ayat pertama sè toron nèka adâ' sè nyebbhut Allah, ngangghuy Rob kabbhi. "Iqra bismi rabbika." Coba. "Iqra bismi rabbika." Ngangghuy Rob. Satu, satu. Ulang ghini, Kak. Katon nyamanan ghini, Kak, Mas. Satu. Nyaman nèka. "Iqra bismi rabbika." Oh, sayan nèka. Ayat sè pertama ta' nyebbhut asmana Allah. Ngangghuy Rabb. Rabb, Rabb ka'dinto artèna Pangèran, bhender ghi? Ma'na aslina Rabb nèka ponapa, para rabu? Rabb nèka artèna yang mendidik, yang mengurus. Mangkana ghuru nèka èkoca' murabbi. Bhender ghi? Kan ghuruna lambâ' kan Allah. Allah andi' sifat napa? Nyama laèn, Rabb. Mangkana ghuru sè bâdâ è ka'dinto èkoca' murabbi. Napa murabbi panèka? "Huwa man rabbal murabba, wa hadzabahu, wa namma quwahul jismiyah, wal aqliyah, wal khuluqiyah, kai tablugha tamamaha." Sè èkoca' murabbi nèka sèra? Orang yang mendidik anak didik dan mengembangkan kebaikan yang ada dalam anak didik. Napa'an? Kesehatan, akal, dan akhlak. Sopajâ ponapa? Na' potona dhâddhi orèng sè samporna. Ghuru, sè nè'-kènè', ghuru. Tello' sè èjâgâ bân ustad, bân murabbi sè bâdâ è kanto. Napa? Kasehatan. Mangkana mon sakola'an kan, bâh, bâdâ olahraga, ghuru. Bâdâ ghi. Awèngkè, mon è pondhuk bânnè ghun olahraga malolo. Napa? Pencak silat. Sia. Kan bâdâ, ghuru, ghi. Oh, bâdâ ajhâr silat sènèngnga. Ghulâ neng pondhuk lambâ' ajhâr. Cimandhi ajhâr. Pamor ajhâr. Ajhâr ghulâ. Mangkana jhâ' nèmpak bân-sarombân ka ghulâ, mbah. Buru ghulâ. Awo, ajhâr lambâ', Cimandhi sènèngnga. Dhuli lè kèyaè lambâ' bâdâ para rabu. Rèng Islam usaha ghâghâ è kowa. Anapa polana? Allah makon, ya. "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." È kowa dhâbuna lambâ'. Ayo, yap-siyap. Kakowadhânna bân jâgâ ongghu, rân-jhârân rowa. Ayo sambi kaangghuy menaklukkan musuh-musuh Allah dan musuh-musuhmu. Kan mon lambâ', orèng Indonesia nè mon ngambuwâghi alat perrang kamma, ma'? Jhâ' sobung. Aperrang bân Bâlândhâ, andi' sanjhâta, ta' andi', ten. Andi' napa? Andi' duwâ. Duwâ. Èjhâjhâ' bân kèyaè. Pas kèyaèna adhâbu, "Mangkat, wa aperrang karè' lancor. Mundur salangka, kapèr." È dimma bâdâ dalil mundur salangka kapèr? Karna la tako' kapèr, la pas maju terros para rabu. Di-budina makè moso ngebbom nèng. Subhanallah, ebbom ta' leddhu' èko. Ghulâ èmot ka carètana kèyaè lambâ'. Kèyaè dân ghulâ ka'ènto Kèyaè Pèton, buru dâri Sabil, dâri ka'ènto dhâddhi Sabil buru dâri Madhurâ èbâng-tabâng Bâlândhâ. Pas langsung ambu nèng Salafiyah Syafi'iyah Sokorejo lambâ', Kèyaè pon. Di-budina pas èpangghi, di-budina pas èokom bân Bâlândhâ. San pon èokom nèka dâpa' ka okoman. Okoman nèka can ayang-goyang sè nèka lèndhu. Kèng èabâs kalowar adâ' lèndhu. Kèng nèng okoman lèndhu. Di-budina pas èpakalowar kèyaè panèka. Ma' pas bâdâ lèndhu ghi' ghu-lagghu. Pas èpakalowar. La pakalowar jârèya musibah rèya. Pas bâdâ orèng mator, "Ma' pas lèndhu kadhibi', Kèyaè, nèng okoman, Kèyaè, èbâca'è ponapa bân ajunan?" "Napè jhâ' ghun maca Yasin 15.000, yu." 15.000. Pas sampèyan ngoca', "Bâ' bisa Kè Muslim maca Yasin 15.000." Torè ghulâ carèta ka sampèyan. Mon ngoca' bâ' bisa nèka, orèng-orèng khusus wali-walina Allah panèka tidak terikat ruang dan waktu. Sampèyan mon dâri kanto, mon terro entara ka Mekka, osa nompa' pesawat, rèng lambâ' nèka asolat Jumat nèng è Mekka. Rowa, ro, santrèna Sunan Ampel. Ma' ngacuwing. Santrèna Sunan Ampel, sè anyama Son Haji. Bi' orèng èkoca' Mbah Bolong, tèngghi. Mbah Bolong. Ghuru nyamana Son Haji. Ghuru ghun kapala tokang, ma', kapala tokang Sunan Ampel. Marè aghâbây Masjid Ampel, rèng-orèng ègridhu mator ka Sunan Ampel. Ajunan ma' cè' parcajâna ka Son Haji. Apa rapè? Bâ' lorossa paimaman kassa' ka Ka'bah. Tao Son Haji jârèya. Olok rè. Ya Allah. Ji, napè? Loros paimaman. Ma' ta' loros, sè. Tao ka èlmona bân? Ma' ta' tao, è. Apa èlmona? La congngo' dhibi', rè. Nèka pas èajhâk nyongngo'. Pas èpaimaman nèka, kan bâdâ bhullongnga ghuru mon lambâ' ghuru. Bâdâ bhullongnga. Pas soro nyongngo', "Yâ, torèn. Pola mè' bâdâ sè ta' parcajâ, jhâ' loros napa enten nèko." San pon nyongngo' sè nèka ngoladhin ka lobâng ghuru. Pas paddhâng Ka'bah, ma'. Dhu jhâ' dâri Ampel, pas paddhâng ka Ka'bah. Padahal lambâ' tadâ' TV. Allah, kan mangkana pas èkoca' Mbah Bolong, bhullong. Kancana bâdâ, ghun tokang ko-sapo. Sèra nyamana? Mbah Soleh. Mbah Soleh nèka lebur. Matè sangang kalè, odi' sangang kalè. Akaton bhâk-rembhâk bân malaèkat. Cè' nyaman. Matè sangang kalè, odi' sangang kalè. Marè matè. Pas masjid ghuru adâ' sè nyapoè. Sunan Ampel pas arasanan. Jhâ' sakèng ghi' odi' salèrè ta' kèra totor jhâ' iku. Marè rasanè. Temmo la sapowan polè paimaman. Abâlâ. Ma' jâgâ bân lè. Jhâ' rèng ajunan arasanan iku. Dhâddhi, Pak, asapowan polè. Abit polè, matè polè, èrasanè polè, jâgâ polè. Coba salè panegguwân. Odiya. Nèka lambâ', pas mèkkèr panjhennengngan, ma' pas mèkkèr. Lu ra. Tokang sapo lambâ' ma' wali ta' iyâ? Kan sanèka. Tokang po-sapo ma' pas wali ta' iyâ? Tokang kapalan tokang ma' pas wali. Bâdâ apa rèya ma' satèya ma' la ta' padâ bân lambâ'? Lah, ini yang harus dipertanyakan. Ini yang harus dipertanyakan. Pon, mari sebentar lagi akan saya bahas. Para rabu, selain itu, apa yang dikembangkan oleh guru, oleh murabbi? Oleh murabbi adalah wal aqliyah. Akalla morèd sè bâdâ è ka'dissa'. Akalla otegghâ panèka èyessè'è èlmo. Èyessè'è èlmo para rabu, coma èlmo luar biasa èyessè-yessèyaghi. Èlmo ponapa? Èlmo sè kennal ka Allah. San pon kennal ka Allah, abâ'na aromasa abhâreng sareng Allah. San pon aromasa abhâreng bân Allah, maso' ka makom muraqabah, maso' ka makom musyahadah. Nalèkana malolo areng-bhâreng bân Allah, mènta napa saos, mustajab. Coba mon lambâ', aduwâ jhât ta' manjhât ghuru mustajab. Mangkèn, aduwâ dâlâ jhâng-lanjhâng rowa dâ' apa para rabu. Ghulâ kadhâng mèkkèr para rabu. Jhâ' mon lambâ' kadhâng maca 11 kalè mandhi, maca tello kalè mandhi, èlmo tello keccap mandhi. Kan sanèka èngghi. Jhâ' ma' satèya ma' dâ' apa can ghulâ. Arè konslet è dimma rè can ghulâ. Coba mèkkèr. Kaulâ pas mangghi para rabu neng è sèttong hadis. Dâri Mu'adz bin Jabal kama rawahu Ibnu Hibban. Bâdâ dhâbu sènèngnga, "Ta'allamu al-ilma, fa inna ta'allumahu lillahi khasyah." Ajhârâ dhibi'in kabbhi ka èlmona Allah. "Fa inna ta'allumahu lillahi khasyah." Karna ajhâr èlmo sè niyaddhâ kèng karna Allah, ghânèka jâèpon khasyatun, bhâkal abuwâ tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Coba bahasa nèka pahami ghânèka sakonè'. "Fa inna ta'allumahu lillah khasyatun." Nèka. Karna saongghuna ajhâr èlmona Allah, ajhâr èlmo aghâma, lillah, karna Allah. Berarti mangkèn sè konslet ta' bânnya', ampon, ta' bânnya'. Artèna sakonè' para rabu, orèng sè ajhâr èlmo aghâma semata-mata karna Allah. Cobâna akhir zaman ka'dinto para rabu, orèng nyarè èlmo nèka napa? Sayyidina Ali adhâbu, "Tafaqqaha li ghairiddin, wa ta'allama li ghairil amal, waltamasatid dunya bi amalil akhirah." Nèka, tello'. Tong, ajhâr èlmo aghâma bânnè kaangghuy aghâma. Untuk napa? Untuk ghâ'-maghâghâ'. Mangkèn nèka bânnya', mon. Ajhâr èlmo aghâma bânnè untuk aghâma. Untuk ghâ'-maghâghâ' mangkèn panèka. Èman ka'emman mangkèn rebbhu'ân sè dhâddhiyâ ustad neng è TV, ro. Aduh. Jhâ' kor la tao, ghun tao neng buku-buku terjemah mangkèn la bânnya' acaramah mangkèn è TV. Èngghi napa èngghi? Sampèyan nyongngo' TV ghu-lagghu. Bâdâ acara nyamana Mama Dede. Bâdâ. Ta' langkong. Sampèyan ghi' mondhut è bhettèt. Mon bâdâ bahsul masail, tello' partanya'anna, ta' marè saarè kadhâng. Sè nyarè neng kètab-kètab, padahal neng tello' partanya'anna, saarè ta' marè kadhâng. Sè adebat. Bhender napa bhunten? Mama Dede rè cè' nyamana ju'-toju'. Ada pertanyaan, langsung èjâwâb. Ada pertanyaan, langsung èjâwâb. Can ghulâ, ma' acora' mufti sakalè can ghulâ. Mufti nèka para rabu, sèpa' mon mufti nèka? Syekh Ismail Al-Yamani, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, sè samangkèn ghi' bâdâ Ali As-Sabuni, Ad-Doktor Ali Jum'ah, ghuru makom mufti nè. La alèm, la cè' alèm maghruwa. Jhâ' sakèng kètab ghuru karè nanya'aghi, di halaman sekian, halaman sekian, dalam hadis bulan sekian, ini hadis ini diriwayat. Jhâ' sakèng sanèka ghuru. Mon ghânèka bhunten. "Mama, saya mau bertanya bagaimana hukumnya." "Oh, itu ndak boleh." Sih, kejajah nyaman. "Oh, itu boleh." "Oh, itu," kejajah nyaman. Nah, mangkana jhâ' bân-srombân, èbheddhân lambâ'. Mon bâdâ bahsul masail, pertanyaan tello' kok, sarè, sè adebat. Anapa ma' sanèka? Usaha kar nyolongkar kètab. Polana makomma ghi' bânnè makom mufti, bânnè makom ifta. Mangkèn nèka bânnya' orèng ajhâr èlmo aghâma ghun ghâbây ghâ'-ghâghâ'ân para rabu. "Wa ta'allama li ghairil amal." Bânnya' orèng nyarè èlmo jhâ' dâ' budi bânnè kèng èamallaghi. Angghuy napa? Adebat. Wa HP bâdâ kaseng. Mangkèn Kè Tabata, Kè Banyuanyar, Kè Tatango, Kè Beddhèt, èpakala HP mangkèn. Dâ' remma maksodda, torè mon ta' parcajâ. Mon sampèyan ta' parcajâ. Kèyaè adhâbu, "Satèya maso' bulân Rejjeb, apasa." Lalampan seppo adhâbu, "Apasa bulân Rejjeb bhâghus, ghânjhârânna rajâ." Ngèdhing kabhâr dâri kèyaèna, "Jhâ' mon pasa Rejjeb bhâghus." Nèka pas atanya, nèng, ta' parcajâ ka kèyaèna sè asli, pas atanya ka HP-na, atanya ka kèyaèna. Kèyaè sèra? Kèyaè Google. Kèyaè internet. Pas ètanya'aghi sènèngnga. Dalil puasa Rajab. Crak, pas HP-sowan è bâbâ. Dalil puasa Rajab tidak ada. Hadis yang diungkapkan adalah hadis dhaif. Bahkan ada hadis maudhu. Maka barang siapa yang menyatakan bahwa puasa Rajab itu adalah sunnah, berarti mengada-ngada dalam agama. Pas ngoca', berarti ko' èdhâng-bâdhâng bân kèyaè ko'. Pas ta' parcajâ ka kèyaèna. Nèka bhidhâna bân rèng lambâ' bân rèng mangkèn. Mon rèng lambâ' dâ' remma, puasa Rejjeb bhâghus. Sapa sè adhâbu kana'? Kèyaè Tèngghina. Neng-neng pon. Mayu' mon apasa. Ta' bânnya' nya-tanya'an. Mon mangkèn, atanya malolo. Lakon dâ' lakona.